Zapach prowadzi do tych drzwi. What the fuck, kamarady? Nerad ruším. Aha, no to je jasné. Widzę, że przeszkadza. Omlouvám se. To To nie jest to, na co wygląda. Słowo honoru. Potknąłem się. To je najhoršie, kamaráde. Ona już ospravedlnenie. tam leżała. Alebo ujasnenie, aké som kedy počul. To vieš, to aké by povedal Čajko, že proste som išla, zakopla som a sadla som nechce z neho pero. Ja przysięgam. To wszystko nieszczęśliwy zbieg okoliczności. Schoda náhod proste. O!